Il y a 2-3 chiens, faut qu'on fasse attention quand même. Là, il y a du bruit dans les feuillages. Il y a un truc qui se passe. It's like a hiking cat. You like exercise cat? Yes. Avec Rio le boss. Hein? Regarde ce qu'il y a marqué. Tu eres responsable de tu mascota. Ça veut dire que si tu fais caca, je dois ramasser Rio. Regarde bébé, on est arrivé au point de vue. Surtout Antigua.